aasta põhimõttel. Mingid valemid või mis on? Ja märksõnad järjekord. Juba sel reedel alustab ajujaht. See on küll siin täiesti stuudiokujundus. See on päris meie stuudiokujundus hakkab olema. See on põhimõtteliselt meie stuudiokava. See peaks olema nüüd meil üks küljesein ja see peaks olema üks tagasein, mis tuleb žürii liikmete taha. Siis žürii liikmed hakkavad asuma siin. Et see peaks nägema umbes välja nii. Stuudiokujundus ei ole veel päris valmis. Õnneks on veel aega, sest praegu sõelutakse välja need, kes üldse pääsevad stuudiosse oma ideid esitlema. Me ehitame turvalisi jalgratta parkimissüsteeme. Mõned ideed on päris abstraktsed, et neid on nagu stuudiosse päris raske tuua. Aga samas mõned ideed on hästi konkreetsed, ühes tükis asjad. Et kui me paneme selle ilusti stuudiosse ilusa valguse kätte, siis vaataja saab täpselt aru, millega on tegemist. Kui vaja, tuuakse ka vetsupott stuudiosse. Ahaa. Kui ma tooksin siin mõned näited, et mis on olnud sellel aastal sellised kõige ägedamad projektid, mis meile ajujahti satuvad, siis mulle meenub kohe üks mees, kes toodab uudset kassiliiva. Ta toodab seda puidust. Aga kui tõsisemalt rääkida, siis tegelikult on ka väga palju selliseid ideid, mis on juba täna reaalses elus teostatud. Ehk et on üks taaskasutusdisainifirma, kes käib Tallinnas mööda vanu puitmaju, võtavad näiteks vana aknaraami, teevad sellest peegli, võtavad vana trepi, teevad sellest riiuli, no neil on ühes nagu tohutult mõtteid, mida vanade asjadega teha. Aga meil on see probleem, et nad ei tea, kuidas oma toodet turustada, kellele seda müüa, kuidas seda disainida, et see äge välja näeks. Selles osas tuleb meile kõigile siis ajujaht sellel aastal appi. Sest me ei vaata tegelikult mitte ainult noorte inimeste fantastilisi ideid, vaid meil on ka super žürii, kes aitab suunata neid ideid. Kuidas välja töötada äriplaani, kuidas oma ideed müüa tädimaalile. Näiteks on meil üks konkreetne selline ülesanne, kus 1 trammi vahega tuleb ära selgitada ühele juhuslikule inimesele, mis su ärimõte on. Ja seda hindab meie žürii. Teiseks väga huvitavaks ülesandeks, mis neil teha tuleb, on see, et nad võiksid endale linna pealt leida investori, kes toetab neid vähemalt 100 euroga. Jällegi täiesti reaalne elu, sul reaalselt tulebki oma projekti jaoks raha leida, et sa saaksid turule astuda. Ajujahi ajaloost igal juhul leiab edulugusid. Näiteks Click & Grow, mida tõesti teatakse väga erinevates riikides. Aga tegelikult võib-olla veel olulisem on kümnete ja kümnete kaupa neid ettevõtjaid, kes ajujahi käigus on tõesti õppinud ja sadade inimeste kaupa, kes on ajujahist saanud julgust. Graanul on väga imav. Ma arvan, et ettevõtlusest võiks rääkida palju inimlikumalt või palju sõbralikumalt, et kui sellesse suhtutakse natuke rõõmsamalt ja loomingulisemalt, et siis tänu sellele oleks võib-olla ka rohkem ettevõtjaid. Julgus õnnestuda on ka tegelikult asi, mis peab olemas olema, et asjad hästi liikuma hakkaksid. Peaasi, et oleks Marceli kepikene kaasas ja soov Marceliks kunagi saada olemas. Oleks vaja väikseid uuendusi saunandusse. Ja kui te arvate, et võib-olla tänapäevases maailmas ei ole enam mitte midagi, mida leiutada, siis tegelikult just üks päev tuletas Heldur Meerits meelde, et vaadake selline asi nagu reisikohver, millel on rattad all. Et tegelikult sellest ei ole üldse palju aega möödas, kui üks kodanik tuli välja mõttega, et reisikohvrit võib-olla ei peakski seljast tassima või käes, et sellele võiks rattad alla panna. Tema miljoni idee oli selline. Millised on Eesti miljoni ideed, seda saame siis ajujahis näha. Me mõtlesime välja Leili püssi. Need on 100 unistajat selles mõttes, et kõik need äriprojektid on mingil mõnel unistused. Need on päris inimesed, need on päris unistused. Ja me saame nüüd jälgida ja kaasa elada nendele unistustele, et kuidas neist kasvab midagi. Kuidas neist tekib midagi, mis on käega katsutav. Ühe unistuse sünd või ühe unistuse teoks saamise lugu võiks olla täitsa tore. Ajujaht reedeti 21.40. Head saated iga päev.